Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Winter. Witst noch dat Sipke en Bear Boeloe juster yn 'e snie boarten en dat Bear Boeloe doe sa opgie yn syn ferhaal oer de sniepop dat er de tiid fergetten wie? Sipke wie yn sliep fallen fan it ferhaal en de waarme sinne. Kom Sipke, en we gean nei hûs foar in lekker kopke poeiermolke. It wurdt fierstente kâld sa. Sei Bear Boeloe wylst er oerein kaam. Mar sjoch no ris nei Sipke. Oh, Sipke, mar, mar wat is der no mei dy? Ropt Bear Boeloe út as er sjocht dat Sipke samar om liket te fallen. En wat hat er ek in rare kleur. Sipke, Sipke, kom dochs oerein. Wat is der dochs mei dy? Sjochst der sa, no ja, it liket wol of bist, of bist beferzen. Oh. No moat Bear Boeloe derfan gûle. Hy nimt Sipke op 'e earm. Oh, oh, Sipke, myn bêste freon. Wat bist stiif en wat bist kâld. Bear Boeloe rint gûlend nei hûs. Dêr set er Sipke gau by de kachel. En wylst er nei de keuken giet om tee te meitsjen foar de beferzen Sipke, hâldt Janny de boel goed yn 'e gaten. Miauw, it is wat. Lit er syn bêste freon befrieze ta in iispegel. Oh, mar ik leau dat dy pegel al moai begjint te drippen. Ja, der komt al wat gong yn. Miauw. Yn 'e keuken snúft Bear Boeloe boppe it blêd mei de kopkes mismoedich yn in grutte bûsdoek. Oh, earme Sipke. It is allegear myn skuld. Ik hie der op passe moatten. Mar ja, ik kin doch ek net alles witte. Miauw, no, as ik it sa besjoch, begjint er knap te ranen. Miauw, meist der wol in dweil by helje. Seit Janny as se de keuken yn komt. Mar ja, dat er goed rane wol, wol fansels net sizze dat er de âlde wer wurdt. Miauw, wa wit raant er wol hielendal fuort. Oh, as ik dy wie, soe ik mar opsjitte mei dy tee en sa. Miauw. Oh, do moatst net sa seure, Janny. It komt wier wol wer goed mei Sipke, hear. En? Sjoch ris. Hé, jonges, ho, wat hie ik it kâld. En wat is it hjir lekker waarm. Ho, ik dreamde dat ik dy sniepop wie fan dy, Bear Boeloe. Ho, ho, wat kâld. Ho, Sipke, dy sniepop koe net by de kachel, want dan bleau der neat fan oer. Mar we krije dy just werom troch de kachel. Ah, wurdt seker wol in lekker waarm kopke tee, tink. Ja, miauw, ik helje dalik wol even in hândoek, hear. Miauw. En foar aanst, lekker. Lekker sliepe.